Hum hain Arakan Rohingya Salvation Army, azadi ki hai hamari ye kahani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí modde Rohingya Freedom Fighter Masud group or báin ókkol, murubbi ókkol, onora beggún gom asó buli ar. Alhamdulillah, me gom así. Ze hás gorí ar yián te hoda onora sóbi aní diyum. Hakikot añárattún añára saidde endilla ekkán sóbi hás gorí ar, endilla yián sade original no de yián ó hé hoi fari. Yián fake, AI liyaré banai de endilla sóbi. Buijjó niya, ar kissú báin de yiánore sóiyi buli mone goriba, saiyo báin, sóiyi no. Toh onorar moto mani icára hísabe aññí de yián dekí aré, kissú hotábattá hoibolla buli ar onorar moto mani ar diyon de. Buijjó no báin ókkol? Toi añára hoitó saidde, añárattún hono hoó tinna sairgó party asé hoilé, añárattún báiyain ókkol hom no. Buijjó né, fura Bormát mare saidde, hoto dhoilla party ókkol asé. Zar zar hók ore te loibolla buli aré sorkaror mukabela mare lami giyói zattú ziyán asé yián loi aré. Tarár zati basabolla, tarár dormo basabolla buli aré. Toi añára Rohingya koumore endilla gorí zulum gorónor baade yó, añáráre zendilla zulum goijjé, héndilla zulum tarár koumore, tarár zatire no goré. Híya baade yó tará moidanot lamiyaré, sorkaror uldha óiyaré sare haz gorér. Tará ziyán niki pein ókkol asé, tará zar zar peinore tete basabolla buli aré, zar zar zatire tete basabolla buli aré kucíc ókkol gorér. Toi taráttu hono sairgó fañsgó party nái, añára Rohingya koumottún alhamdulillah sairgó party asé enkor. Toi héndilla óite gele añárattún aró kiyólla sinta gora forer. Buijjó né? Hotá hoibolla saidde yián. Añára saidde endilla ekkán sóbi, e Mog Bagi terrorist group or ziba Tui Mere Naing asé, hítare de, ar hítar zedún member ókkol asé, hítarare dóri dóri aré sare endilla gorí cásti diyaré mani endilla toziya diyaré maribolla hoódde. Yián goríbar óite gele, yián goríbolla ar mani toratori gorí aré gorí faribálla buli aré kucíc goró de incállah fariba. Gorí aré báiyain ókkol naraz óiyo, aiyó hotá hoibolla saidde, añí zibáre niki muhabbot gorí, añí zibáre fosón gorí, aijja foijjonto ze thaimot mare party híba Arkanor zobinottún bair óiye, Arkanor zobinottún nam diyaré utte koumor azadi dar hók ore loibolla. Íbar nam óilde Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoiyaré baiththá mare dhaka za. Onora beggúne sino. Aññí yó sini. Añár báiyain asé, añár moin asé. Aró hétilla añár egana gucíttú no, beca beci báiyain ókkol decór hók olla buli aré, azadilla buli aré, toi training ókkol diyaré, endilla moidanot mare on haz goródde asé. Toi hítolla buli aré, añáttu no hók bone de, ARSA hoódde íbare, añáttu no ekkán mani ekkán ziyán tarálla buli aré bála óibo, héndilla ekkán mocuwara don. Añáttu nizottú no hók bone, añí eggúa ar pablik, añí eggúa Rohingya. Toi hítolla buli aré, añáttu no hotá hotá hoón social media mare, ar tarálla aré direct hotá hoi faille, hotá hoi fari de gele tarálla aré hañsot mare hotá hoón. Ar saide tarálla aré hotá hoi no faille yó social media mare hotá battá hoón, mocuwara hísabe don. Yián ó añárar uore zimmadari bon. Tolla buli aré hotá gín hoó de báiyain. Zendilla oinno oinno bagi ókkole fura Bormát mare hoto dilla bagi ókkol asé. Hítara hítar zatire basabolla, hítarar koumore basabolla. Tarattún ziyán niki citizenship asé yián tarare hókumote furafuri donor baade yó tarar koumore zulum no goille yó. Lekin e mouka ibá mare sare zar zar peinore tete hókumot goríbolla buli aré moidanot lami ham gorer. Héndilla báiyain, ARSAr báiyain, ARSA zibá asé, ibá yó aijja 9 October mare bondi loiyo. 9 October 2016 mare Bormar hókumotor Trump mare mailleyó, maille hótom gorí felai baade yó. Toi híya sare tarattún ze kessú sai saman ókkol lage, hé kessú no accíl. Toi ehón thaim ore Allah taala sare tarare gabi modot gora ham goijjé. Ar sare tarare Allah taala muhaiya gorí di intezar goijjíl, ar tara sare beci kucíc goijjé. Tolla buli ar Allah taala ki goijjé, tarare Arkan zobinor moidanot haz goríbolla buli kobul gorí loi, ar sare tarare muhaiya gorí di, ze kessú sai saman ókkol lage, hé kessú Allah taala sare tarare furai gorí di. Héndilla óite gele báiyain, aijja foijjonto añárar koum hondilla zulum mare. Hondilla zulum mare Mog Bagi hoódde íbaye añárar bóinndore, ki hoó mani dóri dóri loiyaré tarar mazé haz goríbolla buli aré beca beci héndilla tarare mojbur gorí féler. Toi ar añárar zin báiyain ókkol asé, hítarare yó mojbur gorí féler. Tarar átiyar dóri aré tarar mazé haz goríbolla buli aré. Toi héndilla óite gele, no zat óite gele, tiañ foicá ókkol mari lor, ar zat óite gele, héndilla hókumotor ók, ar añárar Rohingya koumor zin party ókkol asé, ARSA ba ARSA, héçe bútore ARSA yó. Toi ze honó kiyólla mukabela goríbar somare ziín Rohingya koumor bóinain ókkol ar báiyain ókkol lozate asé, hítararé mutu estemal gorí ar foila cúrur mare maramari, maramari ódde óite gile tará mori zaibolla buli ar ziín baki ókkol asé, iín basi faribálla ar héndilla gorí tará estemal gorí. Héndilla ódde óite gile báiyain ókkol, añárar koumoré hondilla zulum gorér Arkanor zobinor mare. Ze thaimor mare hókumot goijjé, ar ehónor thaimor mare hókumot nai. Hókumot no tákonor baade zibá niki ei terrorist baki group asé, Rakhine Army hoi zibá nam asé, lekin tará nam diyé de Arakan Army buli hoiyére, zalem ókkol, Rohingya koumor nam loiyére tará army buli hoi foriso de duniyar moton. Corom lagon sá begairot, Buddhist ókkol, terrorist ókkol inottu. Toi lekin taráttu gairot, taráttu hoddúr begairot asé diya. Yá bari yó hoddúr Rohingya koum odin Arkanor nai enkor. Ze kessú Rohingya koum asé Arkanor zobinor mare, tará yó hom de asé, goro diyan onora yó dekór bilkul. Buzóni, añára ze kessú no dekír, añára zeddúr añára no dekír, héddur onora dekór. Toi héndilla ódde gile báiyain ókkol, onora zodi ful toiyari goijjó, toiyari goijjó zodi liya moidanot namibolla kucíc goró. Itarare 7 mare 7 dinor mare 7 din maramari mari itarare ki goró? Mane maramari home no félaiyo, 7 dinor mare 7 din ki goró, tarare mukabela mare mukabela gorat táko. Héndilla goró de óite gile dhorai dhorai tákibo, ARSA re tará dile mare ekkán mane dhor foida ói zaiboi. Hétono mare taré ARSA hódde ibare dhaki are, ói añára mukabela no gorí are, tuáñrattún luksani no goijjó, añárattún luksani no ók, tuáñrattún luksani no ók. Añárattú, tuáñrattú ki lagedde, añárattú ki lagedde, yián tuáñra aiyére, ya, añára dunú koum mili are mane ki gorí, tebilor mare boi baade mocuwara gorí baade, endilla mocuwara gorí baade ki hattú ki lagedde, yián añára boni zai baade, añára Arkan ziyán asé, yiánor hókumot gorí. Ín hoiyére tará, ki hoó, ar dhakiyaré, ettún mare hotá yián hoibó. Dhakiyaré, dunú koumor dormiyan mare hókumot mili zuri aré goríbolla buli tará mojbur ói zaiboi. Toi ar zodi onora zodi mara stop goró de óite gile, mara zodi salu no rakó de óite gile, direct no rakó de óite gile, onorare hás gorí ehón hát ma tará ki no dibo, fatta no dibo, ar ta añárar koumore zulum óite no báfibo, no dhoraibo. Ar zodi onorattún luksán óibo, tarattún luksán óibo, maramari hodin amare dunú dhakottú luksán óibo. Toi héndilla, accá, tuáñrattú dui zon moijjé, tarattú fañs zon moijjé, hailla tuáñrattú fañs zon moijjé, tarattú 100 moijjé. Héndilla ódde óite gile tarattú ekkán dhor foida óibo. Dhor foida ói zaibo tarár dile mare. Tarattún uggwá dhor kúli zaibo. Ar añárattú honó dhora no foré, añára moille cóhid, moille cóhid, duniyat basi asé, óite gile añára gazi. Toi héndilla ódde gile añáralla dunú mikká kamiyabi. Toi dunú mikká añáralla kamiyabi. Mori zaileyó kamiyabi tará, ódore no moilleyó kamiyabi mare. Ótolla hoóide báiyain ókkol, onora aijjó zodi entezar gorá roi de óite gile, zendilla Rohingya koume dhoilla dhoilla court ókkolor mare bisar ókkol solot diya Rohingya koumora, hítara Rohingya koumor zin public ókkol asé, awam ókkol asé, hítara hé acar uore bori, añárare ICJ court e hók loi dibo, añárare America ye hók loi dibo, añárare UN e hók loi dibo, hé acar uore tara bori. Toi hé acar uore zodi onora ye zodi bori de óite gile, onorattú ar átiyar dóronor mosus ki, ar átiyar no dóri onora ye public boni zai, boni zai faribo, boni zai faribo. Tóile hoóde báiyain ókkol, añára zodi átiyar dóri baade yó zodi báiyain, añára zodi duniyar insáf olla buli ar duniyar bisar olla buli añára intezar gorí de óite gile, añárattú átiyar dóronor laf ki? Zendilla public e intezar gorí, public e de hámica insáf gorí, hítara morare uzu bilkul diyan no dibo. Buijjó né? Mori baade dec ekkán azad gorí fari diyan tara hoi fari yó, ore tara moribálla buli toiyar nai. Toi ze kessú onorattún asé, ar no zattu óile baijja baijja loi za foribó, añárar koum inore, ar noóile saile añárar koum inore hondilla gora foribó hoile, ói tuáñrare cóhid ódde óite gile tuáñrare mane Arkanor zobinottún uddur zaga diyum, endilla sompotti ókkol diyum, hendilla acá diyar tarare Arkanor zobinot mare gola foribó moidanot, jongot mare tarare ki gora foribó, join gora foribó. Ar noóile báiyain ókkol onora, itarare añára zeén bol kéla diya, futbol kéla diya, ar sare dhoilla dhoilla cíc ókkol ere, fori de NGO mare, endilla NGO r ham gore, dhoilla dhoilla office ókkol, school, madrasa mare fori diya asé, itara honodin zabolla buli toiyari no goribo ar no gore. Tóile hoóde báiyain, ar zodi hítara loi zaito mone hoó de óite gile, onora Arkanor zobinot lalsi ókkol do, zendilla Mog bagiye dhoilla dhoilla zihottún Indiattún, Nepalottún, Bangladecottún Mog ókkol aniyaré tuáñrare zaga ókkol diyum, tuáñrare gór ókkol bañdí diyum, hé hoiyaré sáde, lasi diyaré sáde Arkan zomin far gorá de asé. Héndilla lasi añárar koumoré diya foribó. Añárar koumoré héndilla lasi no dóttu ki, añárar koumottún tiañ foisar uzu beci lasi. Ar sáde añárar koumottún sompotti ókkolor uzu beci lasi. Ar híyan daháibar dóttu ki añárar koum zaibolla buli ar beca beci ki ói zaibo, toiyari ói zaibo. Tolla modde hoilar báiyain, añárattún mukabela zari raká foribó, añárattún, añára zodi mukabelaré stop gorí rakí dóttu ki añárare kuffar ókkole, kafer ókkole honódin no thoraibo, ana no foribó. Ar añára zodi tarare aijja uggúa hailla uggúa fúrai félai dóttu ki, tarare gáñthi tuwai tuwai mari dóttu ki, tarattún dile man dor fori ói zaibo. Rohingya koumoré zulum goráttúnore eddin no eddin tará bodola loibó, añárare hámaká maribó, añárare hókumot goittó no dibó, eén hoiyaré tarattún tará ki, ekkán tará dile man ekkán dor fori ói zaibo. Hétun mare tará baf dhakiyaré sáde mani, añárar loiyaré tebile boiyaré, yián añárar bútore fitna fasad asé, yián hól gorí, hé hoiyaré tará mojbur óiyaré dhakibo. Tará Arkanor zominor mosolaré hól goríbolla buliyaré. Maramari túnore mani tará tebile boiyaré mamalaré hótom goríbolla kucíc goríbo túnore mare. Ar tóile báiyain ókkol, mamala hól goríbo, hól óibo de yián dahá no za. Onorá yó zodi ICJ court-or acá goró dóttu ki, ar Rohingya koume zodi ICJ court-or, UN-or court-or, dhoilla dhoilla international court ziín asé, iínor entezar gorí boi dóttu ki, honódin Arkanor zominor hók no faiyum báiyain. Beci ocánti loiyaré añí hotá hoó asé, buijjó né báiyain? Háir, acá gorí moti Allah taala onorare buzíbolla toufik douk, mor hotábattá mari yó golot solot óiye dóttu ki onorattún mui azur gorí ar maf só. Mui uggúa adoror bái onorar, gura bái hás gorí ar. Ze thaim amare ARSA boni, hé thaim amare ARSA-r fisali fori roiyé. ARSA-re hé alto support gorí aiyór, aijja foijjonto asé. Alhamdulillah, Allah taala sáde. Ze thaim foijjonto ARSA hoó de íba duniyar mare baki ze tará raké. Ezzon tákile ezzon, híbar fisali añára tákiyum, híbare hámica añára ki goijjum, support gorí tákiyum. Ar sáde híballa lage de cíc ókkol añára híballa buli modot gorí tákiyum, incállah. Acá gorí moti buzi faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.